Иштта вай дӀадаханчу хьехамехь дийца долийнарг дара: Къуръан къобалдо шаьш, суннат къобал ца до шаьш бохуш, иштта цхьа жехӀил нах а вайна юкъахь баьржина хилар, тӀаккха уьш нийса ца хилар, оцу шаьш бакъдеш ду бохуш долчу оцу Къуръано, оцу чуьра аяташ а церан некъ харц беш хилар, уьш галбевлла хилар, уьш хӀокху умматана юха а гучудаьлла фитна хилар, уьш дакъазбевлла нах хилар, уьш дуьйцуш охьадогӀуш дара вай, жимма кхин цхьацца хӀума тӀетоха дезаш хиларна, тахана а цунах лаьцна дуьйцур ду вай. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат Ӏаддитархий, цуьнан инкарло ярхий. Бух болуш, билггала Делан элчано аьлла, схьадеана хила долуш долу суннатан инкарло яр, иза бусалба динах вогӀар ду, иза куфралла ду. ДӀадаханчу хьехамехь вай дуккха аяташ охьадалийра, тӀаккха оцу Къуръано омра деш хилар, Делан элчанна тӀаьхьахӀиттар, цо аьлларг хьаэцар, иштта кхидӀа а юха охьадогӀур ду вай. ДӀадаханчу хьехамехь вай тӀаьххьара хьахийна хила долуш хьадис юха карладоккху вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш хьахийна хилар. Пайхамар баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا إني أوتيت الكتاب ومثله معه», ша шен Къуръан доссийна а ву ша, и Къуръан санна кхин а, тӀаккха цхьа Къуръан санна, и цуьнца суннат доссийна а ву ша бохучу маьӀнехь элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Герга ду шуна, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьара замангахьа цхьа нах гучубовла герга ду шуна. Уьш хир бу шуна, меца хир бац хьуна уьш, буьзна хир бу уьш, маьнгеш де агӀора а бевлла, аьлча, аса элира, цхьаболу Ӏеламнаха маьӀна даьккхина, нахана хьехамаш бу бохуша, хьалха хьехам беш волу стаг цхьана хӀуманна охьахуу дела, оцу маьӀненгахь аьлла ду иза аьлла. Нахана хьехамаш беш, нахана кхетам дӀабала гӀерташ, тӀаккха шайн дагахьа, шайн фитна даржош, стаг гучувала герга ду шуна, тӀаьхьара замангахь цхьа нах гучубевр бу шуна. ХӀун дуьйцур ду цара, баха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цара эр ду: «عليكم بهذا القرآن». ХӀара Къуръан ду шуна. ХӀара Къуръан ду шуна, «فما وجدتم فيه من حلال فأحلوه», цу чохь хьанал дерг шайн кара доккху, и хьанал ду, де аша. «وما وجدتم فيه من حرام», цу чохь хьарам дерг шайн кара доккху, и хьарам делаш, хӀара Къуръан ду шуна, кхин хӀумма дац шуна, кхин цхьа а хӀума къобал ма делаш бохуш, цхьа нах гучубевр бу шуна, баха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Дела веза вара, хӀокху махка хьа ма кхаьчча уьш. ХӀокху махка хьа кхаьчча уьш. Аллаху акбар. ХӀара нохчийн мотт буьйцуш хуьлу бохуш болу цхьа фитне наха, цхьа жехӀилчу наха, цкъа ара охьа а хевшина, эцу интернет чохь, телеграм чохь и каналаш йина, хӀокху нохчийн чохь даржийра цара и боьхалла. Делан элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къобал ца дар, Къуръан бен хьа ца эцар бохуш хила долуш долу фитна. СубхьаналлахӀ! Мел галваьлларг, мел Ӏесваьлларг вай цкъа, вай хӀинца йовзуш хила йолуш йолу керла тӀаьхьара замангахь, мел галваьлла и хиларх, Делан элчано аьлча инкарло ца еш хьадаьхкина ду-кх вай. Мел Ӏесваьлла и валахь, Делан элчано и боху хьуна аьлча, аьлча хӀун ду иза олуш нах цкъа а хилла бац вай. Ша мел Ӏесвалахь, Делан элчано бохахь, и нийса ду хьуна, олий, цуьнан салават дуьлча, салават дила хуучуьнца салават ду. Цкъа бас бакъ хьоьга, ас бакъ дин хьоьхуш бу бохуш болу нах, дин тӀе гӀерташ болу нах-м хьеха ма бе. Иштта шайтӀа хьуна маларца, хӀуманца дӀагӀерташ хила болуш болу наха а ца дина, вай къомах болуш болчу наха а суннатан инкарло. ХӀинца цхьа жехӀил жухӀалаш, ду-кх царах, цхьа жехӀил нах, цхьа невежественный, цхьа хьекъал доцу, цхьа быдлаш юй. Даиманна и цхьа галдаьлла течение, цхьа бух боцу хӀуманна тӀетевжаш, даиман цхьа хьалха а вуьсу, быдлаш ю уьш. Шайн цхьа а кхетам боцу, цхьа а хӀума доцуш, обществан юкъахь, эццахь болуш болу шайн вежарший, йижарший, цхьа общий язык ца карабина, цхьа обиженный йистах а бевлла, тӀаккха цхьаммо ца дуьту хӀума хезар дарий те суна аьлла, дина Ӏаш болу нах болуш. ХӀума дац иза. Даиманна хӀокху махкахь Къуръан, суннат бохуш хьадаьхкина ду вай. Да, вайн ма лаьа тхуна Къуръанехь вай нисса деллехь, вайн ма лаьа суннатехь вай нисса деллехь, хӀетте и Къуръан, суннат дуй хууш, и Къуръан, суннатан вай тӀаьхьадаза дезий хууш, хӀара дин Къуръан, суннат дуй хууш хьадаьхкина ду-кх вай, дуй? А хӀинца цхьа жехӀил нах баьхкина, Сан пайхамар аьлларг ду. И шайна шайн заманга цхьа аьллар ду цо, оха къобал ца до иза. ХӀара дин дохьуш веана хила волуш волу, и Къуръанна вайна хьадийцина хила волуш волу, цуьнан маьӀнаш дагӀа а долуш, цуьнан кхетам вайна хьабелла хила волуш волу, элчан суннат хьа ца оьцуш бах. И нах беллачу дӀа а муха бухкур бу бан? Ма боьха нах бу уьш, ма фитне нах бу уьш, ма зулам деш бу уьш. Керста наха, вара дин царна мостагӀалла лелош хила болуш болу жуьгташа а, масихӀиша а ца боху иза. Царна тхуна, и пророк ву яха, царна цхьа цо аьлларг тхуна. Ӏама а деш, цо хӀун боху хьоьжуш, шайн востоковедаш бу, шаьш бу и нах, цара а ца йо цуьнга инкарло. Царел а тӀехула лелхина галбевлла бохуш бу. СубхьаналлахӀ. Цундела пайхамар бийцина уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хир бу шуна, аьлла пайхамар. Хир бу шуна, уьш цӀацца гучубовлуш, оцу шайн замангахь хила болуш болу, суннатехь болуш болу цхьацца къонахойша, аккха Ӏеламчу наха, имамаша нахана долуш дерг дӀа а довзийта, юха а шайн серло дӀайолуш. Юха а хьан гучубовлуш, юха а оцу Ӏеламчу наха иштта, аккха церан фитна дӀадоккхуш, дуьххьара гучудаьлла дац иза. Хьалхе дуьйна хьадогӀуш хӀума ду иза, амма боху гена ца бахана церан, иншааллахӀ, кхидӀа гур а бац церан. ХӀунда аьлча вай суннат дуьйцур ду. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай Къуръан дуьйцур ду, Къуръано суннатан тӀаьхьавазар вай моццул тӀедиллина билгалдийр ду вай. Иштта хила болуш болу нах, цаьрца царний, хӀара тахана вайна оьшуш ду шуна хӀара. Ва даиман ламаз, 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 марха бохуш Ӏарх ца гӀула. ХӀара тайпа жухалаш вайн ца бевзичи, хӀокхара дуьйцург цхьаъ ду а метте, вай телха, вай галдовла. ХӀума бакъ ду моьттуш со дуьйцург. Бакъ ду моьттуш, бакъ вайн хӀокху лахаран бакъоле, хьайн дагахь бакъо езаш волу хьо эсана тӀехь. ХӀунда аьлча, ца хаьа хьуна. Цундела вайна хаа дезаш ду, вай лардала дезаш хила долуш долу фитнех хьалххе дуьйна, и фитна дойуш хуьлу вайна, тӀаккха цунах вайна цхьа а кхерам бац. Царна дуьхьал жоп лучу хенахь уггаре хьалха хӀун ала деза цаьрга? القرآن نفسه الذي تدعي تعظيمه, хӀокхо ша Къуръано бохург бен хьаоьцуш вац, Къуръан сийлахь ду, и дезий ду шена, цо бохург хьаоьцуш ша бохуша, и къамел деш хила волуш волу хӀара, хӀинца вай буьйцуш хила болуш волу питане нах, оцу Къуръано ша омра дина-кх цуьнга оцу суннате верза аьлла. Оцу суннате верзалахь аьлла. Имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, мазхӀаб да волуш волу имам Ахьмад боху: «قد أمر الله بالرجوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن». Къуръан чохь оцу ша, оцу вайн цара къобал ца до шаьш Къуръан бен бохуш долу, хӀара сийлахь долуш долу, оцу Къуръан чохь, боху имам Ахьмада, 30, 35 елахь меттиг ю хьуна баха, оцу Къуръан аяташ омра деш, бусалба нахе суннате берзарца. Масалан, суннат хьаэцарца, я Делан элчан муьтӀахь хиларца, цо охьадехкина хила долуш долу ахкамаш хьаэцарца. يا أيها الذين آمنوا. Къуръан аят ду-кх хьадуьйцуш. ХӀай ийман диллина нах, أطيعوا الله. Дала боху шена муьтӀахь хила. وأطيعوا الرسول, ша ваийтина волу элчанна муьтӀахь хила. Хьан боху и Къуръано? Шен элчанна муьтӀахь хилалаш, وأولي الأمر منكم, шайна хьалха бевлла хила болуш болу, шайн дикий гӀоли юьстуш хила болуш болу, шайн хьалха бевлла хила болуш болу, хьалхе йолуш хила болуш болу нахана, царна муьтӀахь хилалаш. فإن تنازعتم في شيء, нагахь санна цхьана хӀуманга къовсам хуьлу, хӀара дийца дай, важа дийца дай аьлла, нагахь санна шайн цхьа къовсам хилла хӀума далахь, فردوه إلى الله, и дерза дойла аша и шайн дов, оцу Деле а, والرسول, цуьнан элчане а. Деле, Къуръане дерза дойла, элчане, суннате дерза дойла. Хьан кхетий вай цунах? إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر, нагахь санна шаьш ийман диллина далахь, боху Дала, ша цхьаъ вина шаьш далахь, кхана долчу къематденех шаьш тешаш далахь, аша шайна юкъахь хила долуш долу хӀума Къуръане, суннате дерза дойла. ХӀокху Къуръан аято хьан боху? Кхечу аятангахь: «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Сурат ан-Ниса чохь. Шен элчанна муьтӀахь хилларг мила валахь, шен элчано охьадиллина хила долуш долу суннат хьаэцнарг мила валахь, فقد أطاع الله. И ву-кх АллахӀ боху, ша шена муьтӀахь хилларг и ву-кх. Шен элчанна тӀаьхьаваьзнарг, и шена муьтӀахь хилларг ву-кх боху вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала. Иштта дуккха а имам Ахьмада ма аллара, 30 кхин масех аятангахь а, Къуръан чохь а оццул дукха аяташ даьхкина, оцу элчанна муьтӀахь хилар, оцу элчано охьабиллина хила болуш болу некъ хьаэцар аьлла цо, Дала къинхетам бойла цунах. Оцу Къуръан ша, оцу Къуръан аяташ, уьш хӀун аяташ доьшу ма хаьа цунна. Шайн маслахьат, шайн деззарг доьша а доьша, вовшах доьшуш болуш де дац уьш. ХӀокхахь Ӏа дукха шиъ аят хьадалийра. ШолгӀа царна дуьхьал дала дезаш хила долуш долу жоп хӀун ду хьуна аьлчи: «قد أمرنا الله في القرآن», Къуръан чохь Дала вайга омра дина хьуна, «أن نرجع في فهم القرآن», оцу Къуръанах нийса вай кхета, вай дерзар, «إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элчан суннате. Оцу Къуръан чохь хьоьга боху, оцу Къуръанах нийса кхета, Делан Элчан суннате валахь. Делан Элча ма ву и Къуръан билгалдинарг. Делан Элчанна тӀедоьссина ма ду и 23 шар чохь. Цуьнан дика ца хаьа иза, хьол а тахана 1000, 3000 шо даьлча веана хила волуш ву хьо жахӀил вуьйцу ас, иза болчу жухӀалашка юьйцу ас. Хьан жахӀил ван а веана, Делан Элчан боцу кхетам бу хьо гӀонгахь хӀинца. СубхьаналлахӀ! ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, иблис тӀехь цецдаьлла хир ма ду цара. Иблис тӀехь цец ма даьккхина цара. Оццул боьха нах бу уьш. «فالذي يدعي تعظيم القرآن», Къуръан деза ду, Къуръан бен хьаоьцуш вац ша, Къуръан чохь дерг ша дерриге хьаоьцуш ву ша бохуш верг. «ويرد السنة», суннат дукха детта цо, суннат хьа ца оьцу ша бохуш, «باسم تعظيم القرآن», Къуръан деза ду бохуш долу меркӀал детта, суннат хьа дуьту ша бохуш верг, «فهو كاذب». Харц луьйш ву иза. Буьтуш буттуш ву иза. Фитна дезаш ву иза. Нах ца дуьйцург дезаш ву иза. Фитне воьжна иза. ХӀаллакьхир волуш ву иза. Дала Къуръан чохь хӀун боху: «وأنزلنا إليك الذكر». Дала боху, ша хьоьга зикр доссийна хьуна, «لتبين للناس ما نزل إليهم». Ахь нахана билгалдан, ахь нахана билгалдан, царна тӀедоссийна долуш долниг. Царна тӀедоссийнарг хӀун ду? Вайна тӀедоссийнарг хӀун ду? Къуръан ду-кх. И Къуръан ахь царна билгалдан ша хьуна зикр доссийна хьуна. То есть, Къуръан билгалдан, отдельно кхин Ӏилма делла ша хьуна. Цундела Ӏилманчаша хӀун боху: «وأنزلنا إليك الذكر», и зикр доссийна ша хьуна аьлчи, цига лууш дерг пайхамарийн суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ткъа ахь царна билгалдан, царна тӀедоссийнарг аьлчи, царна тӀедоссийнарг, вайна тӀедоссийнарг и Къуръан ду. И Къуръан билгалдан, эцунах кхетам белла ша хьуна, отдельно кхин цхьа Ӏилма тӀеделла ша хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Муха хеташ? «وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم», Суратун-Нахьл. Нахьл сура чохь хьадеа хӀара. ТӀаккха, бусалба вежарий, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, «جعل السنة», Делан Элчан суннат ди сийлахь волчу АллахӀ Дала, «تفسيرا وبيانا للقرآن». И Къуръан билгалдеш цуьнан тафсир дина-кх Дала. Делан Элча оцу Къуръанан муфассир ву-кх, цуьнан тафсир деш верг ву-кх иза. Уггара ахь оцу Къуръанан тафсир дечу хенахь, уггаре хьалха Делан Элчан суннате хьажа веза хьо. Делан Элчано хӀун аьлла, муха маьӀна даьккхина оцу аяташа? Цул тӀаьхьа асхьабаша, уьш муха кхетта, цара хӀун маьӀна даьккхина хьажа веза хьо? Цул тӀаьхьа табиӀинаш хӀун боху хьажа веза хьо? Иштта хьажа хьо оцу тафсиран маьӀна доккхучу хенахь, цундела уггар хьалха мича хьожу? Къуръан аят хьадеанчу хенахь цуьнан маьӀнанга, Делан Элчано цуьнан муха маьӀна даьккхина хьожу-кх. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча АллахӀ Дала кхин тӀе Ӏилма делла цунна, оцу Къуръанан маьӀна билгалдан. И Ӏилма муьлхарг ду, иза Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀа царна дуьхьал дала деза жоп хӀун ду хьуна аьлчи, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан вахью хилар билгалдина, суннат, Делан Элчан суннат иза а вахьюн хилар билгалдина. Вахьюн хӀун дара? Вахьюн откровение яра-кх, Дала шен пайхамаршка, тӀаккха аяташ дисдойла цаьрга, я шен царна дагчу тасарций, я царна Жабраил малик даийтарций, царна цхьацца ахкамаш дисдойла царна тӀе. Иза ша дерриге вахьюн ду иза. И суннат вахью хилар Къуръан чуьра аяташ билгалдо шуна. Дала Къуръан чохь боху Наджм сурат чохь: «وما ينطق عن الهوى». Дала шен элча вуьйцучу хенахь, хӀара шен элча шена хетарг дуьйцуш вац шуна. Я шегара маьӀнаш дохуш вац шуна, шегара ахкамаш охьадохкуш вац шуна, шегара иштта дала деза, хӀара хилча дика хир ду, хӀара ца хилча дика хир дац, хӀара нежелательно ду, хӀара дича суннатехь деза ду бохуша, шегара цхьаьллиг цхьа хӀума хьадуьйцуш вац шуна и шен элча. «إن هو إلا وحي يوحى». Иза Делан элчано шуна дӀакхайкхош деррига иза шегара вахьюн ду шуна боху Дала. Муха хеташ? ХӀо цхьана аято дохадо-кх церан дерриге къамелаш. ХӀо цхьана аято. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Шен элча шегара цхьа а хӀума дуьйцуш вац шуна, шен элчано охьа мел дуьйцург шегара хаамца ду шуна. Шегара вахьйинца ду шуна боху Веза-Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь. ДоьалгӀа царна дала дезаш хила долуш жоп хӀун ду хьуна аьлчи, «قد بين ربنا في القرآن», сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна билгалдо, «أن السنة», и суннат а, «منزلة كما أنزل القرآن». Къуръан доссарх тера и суннат иштта доссина хилар. Цунна хьалхарчунна маьӀна тӀечӀагӀдеш ду хӀара. Дала Къуръан чохь боху: «وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة». Дала боху: Ша, хӀай Мухьаммад, хьуна тӀе Къуръан доссина Ша, Къуръан. Хьуна тӀе хьикмат доссина Ша, хӀара аят ма ду хӀара: «وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة». Къуръан доссина Ша хьуна тӀе, хьикмат доссина Ша хьуна тӀе аьлча, цхьа хӀума хила ца деза хьикмат? Дош дӀадаккхалур дош ма дац вайн, цкъа а, къематде даллалц хьаьрк хуьйцуьйтур йолуш ма яц Дала иза Къуръан чохь. И хьикмат массо а имамаш массара хьан бохург ду, иза дер ду а пайхамарийн суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Аллаху акбар. ХӀара аяташ долуш, и шаьш дуьйцуш хила долуш долу, и зулам, и харцо муха юьйцу те аса наха, хӀара аяташ долуш. Уьш цкъа мукъана Къуръан маьӀна доккхуш, цкъа мукъана Къуръан шайн дахарехь чекхдаьккхина мукъана буьйтуш. Цкъа мукъана а уггар лехар, уггар хьалхара доьшуш хила долуш тафсир, и Джалалайн тафсир деш мукъана а буьйту нах. Бу аьлла-м ца хета. Хьалха бевлла хила болуш ма нах хила там бу, делахь уьш цхьана нахана хӀара дин мостагӀашна болх беш хила там бу уьш, ца хилча, иштта хӀара фитнаш дуьйцур дацара цара. ХӀара уммат декъа гӀерташ, и фитнаш юкъадогӀуш беш уьш цхьана боьхачу нехан белхалой бу уьш, кхин хуьлийла а дац. Царна дуьхьал дала дезаш долу кхоалгӀа жоп хӀун ду хьуна аьлча, «أن الله تكفل بحفظ القرآن». Дала хӀара Къуръан Ӏамадар шен, Къуръан дагахь, хӀара Къуръан лардар ша тӀелаьцна ду, хӀара Къуръан лардар. Дала къематде даллалц шен хан тӀекхаьчча хенахь, Къуръан тӀера йовза дӀаоьцур долуш ду. ТӀаьхьара заманахь Къуръан тӀера йовза схьаоьцур долуш ду, дӀадер долуш ду Къуръан. Къематде хӀоттале хир ду иза. Амма хӀетталц Къуръан тӀера хьаьрк хийцалур йолуш яц. Цхьа хьаьрк ца хийцало. Цхьа хьаьрк хийцалур йолуш яц. Мухьаммад аьлла цӀе йолчу хенахь цхьана жуьгташа эксперимент деш, оцу юккъе «саллаллаху Ӏалайхи ва саллам» аьлла цхьана юкъа яздина хиллера боху. Муха хеташ, кхин галдаьлла шайн дага, ну, заметить дийр доцчу кепара цӀа. ХӀун до хьовш? Иза Дамаскехь, эццахь долуш долчу доккхачу маьждигехь, Умавий доккха маьждигехь хилла, иза схьа а доьшуш вара боху. Цо и доьшучу хенахь, и Мухьаммад аьлла цӀе яьккхинчу хенахь, пайхамар масийттаза хьахийна ю Мухьаммад аьлла цӀе. Эццига тӀехьа цо «саллаллаху Ӏалайхи ва саллам» бохуш, охьадеша долийначу хенахь, бӀаьрса доцуш хиъна Ӏаш, цхьа а Ӏилма доцуш хила волуш волу, цхьана стага элира боху, цхьана воккхачу къийна стага, цхьана йистехь дӀатевжина Ӏаш волчу. Юха дешал и аят. ХӀокхо юха деши тӀехь салават карийра. ТӀаккха хьакхайкхал имам аьлла. Имам хьа а кхайкхина, Къуръан хьажал аьлла. И тӀехьаьжча, тӀетоьхна салават дара боху. ТӀетоьхна салават дара. Меттехь тӀаьхьа бевлла уьш, Дамаск чу 10 000 Къуръан деана хиллера боху, жуьгташа и салават тӀе а диллина. Уьш дерриш хьа а лахийна, дӀадехира боху цара. Цундела цу тӀера хьаьрк хийцалур йолуш яц, тӀе хӀума толур долуш дац, дӀадаккхалур долуш дац. Дала ша лардийр ду аьлла, шена тӀелаьцна ду и Къуръан. И Къуръан лардар санна ду Делан элчан суннат а. И суннат лардеш хила болуш болу къонахой, баккхий имамаш, уьш билгал бохуш, и хьадуьйцуш хила болуш болу, цепочкаш хьаюьйцуш хила болуш болу нах, хьанех сокхуьнгара передатчикаш бу, и хьадисаш дийцина хила болуш болу, асхьабаш де дуьйна дӀа вахь, и хӀора передатчик, и хьадис суна эцингара хезира, юха суна хӀокхуьнгара хезира бохуш, иштта цепочкаш ю эцу хьадисийн тӀе кхачале. Каждый стаг, и хӀора стаг талла а толлуш. И цо аьлларг хьаоьцу мегар ду, дац а хьовш, баккхий Ӏеламнаха баккхий белхаш бина. Баккхий белхаш бина, цундела и цара белхаш бар бахьана долуш, тахана хьадис, бух болуш доцу хьадис, бух болуш долу хьадис вайн билгал ду. ТӀаккха оцу юккъехь гуттар а билггала, цхьа шийгахь шеко йоцуш хила долуш долу хьадисаш, имам Бухари хьадисаш, имам Муслим хьадисаш. Уьш уьш хӀо фитне наха къобалдеш дац. Ваккха Муслим мила ву? Боху цара. Бухари мила ву? Хьо мила ву цул лева? Бухари имам ву, имамул мухьаддисин. Мухьаддисин ши имам ву иза. А хьо хӀумма вац. Хьо цхьа фитне хуьрсиг ю, хьо мичча елахь тхуна, кхин хӀун эр дара хьуна ала. Дала Къуръан чохь боху: «إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون». Ша а доссийна ду хӀара Къуръан, боху Дала. Ша доссийна а ду хӀара Къуръан, Къуръан ша лардийр долуш ду. Цундела и Къуръан лардарх терра лардеш ду Дала шен элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча, хӀунда ду эцарх тасаделла, хӀунда хьакхийта вай аьлча, и Къуръане маьӀна доккхуш Делан Элчано вахьйдиллина долу дела и суннат. ЯлхалгӀа царна дала дезаш хила долуш долу жоп хӀун ду аьлча, и Къуръан дезий ду, Къуръан бен шаьш къобалдеш дац, амма Къуръан чохь дерг ша дерг шаьш хьаоьцуш ду бохуша, и херцо юьйцуш хила болуш болу и нах. Цаьрга хаттахь, шайна нагахь санна тӀенислахь, хатта цаьрга: «أين يجد الصلوات الخمس بأركانها وأوقاتها؟» ХӀокху хенахь Ӏуьйра ламаз дийр ду ахь. Эцу Ӏуьйра ламазан шиъ ракаӀат хир ду хьуна. ХӀокху хенахь делкъа ламаз дийр ду ахь, делкъа ламазан диъ ракаӀат хир ду хьуна. Малхбуза ламаз дийр ду ахь, эцу хенахь цуьнан диъ ракаӀат ду хьуна. МаьркӀажа ламаз кхо ракаӀат ду хьуна, пхьуьйра ламаз ши ракаӀат, диъ ракаӀат ду хьуна. Бохуша, и ламаз хенаш, цуьнан арканаш, цу чохь долуш долу мел долу тӀом, стем бе, кхидерг де, рукуӀ де бохуш, и ша берриге белхаш санна, и ламазаш мичара схьаэцна ахь, аьлла хатта деза цаьрга. Делан Элчан суннатера хьаэцна. Делан Элчано гайтина ма ду вайн ламаз муха дан деза, маса ракаӀатехь дан деза, муьлхачу хенахь дан деза, муьлхачу хенахь туьлу, хӀун дича ламаз дугӀу, хӀун ца дича ца дугӀу. ТӀаккха эцу ламазангахь нежелательно дерг, эцу ламазангахь мелла ахь лардеш дика дерг, жа дерриге мел долу билгалдерг Делан Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара дуьйцург бакъ хилчи, тӀаккха Делан Элчан суннат цара къобалдеш ца хилчи, вайн ламаз маса дан деза хуур дац, муха дан деза хуур дац, ламаз дӀаделира. Вайшана динах кадетташ бу Делан мостагӀий. Динах кадетташ бу уьш. Къуръанан шайн догӀма ца хилчи, суннатана тӀаьхьа тӀебирзина уьш. Цундела вай хьекъале хила дезаш ду, вай сема хила дезаш ду. Иштта хатта цаьрга марха кхабар. Марха кхабар, муха кхаба деза, маца лаца деза, маца даста мегар ду марха, тӀаккха ахьа, цхьа марха догӀуш долу хӀумаш дукха ма дай. И марха догӀуш хила долуш долу хӀумаш мичара билгалдевлла царна. ТӀаккха эцу мархан дерриге ахкам, цуьнан бехкамаш мичара бевлла? Мичара хьаэцна цара? Ахь суннат Ӏаддуьтий? ТӀаккха Дала марха бутт кхаба боху, и муха кхаба беза ца хаьа вайна, маца марха лаца деза ца хаьа, маца даста деза ца хаьа, марха догӀуш долу цхьа хӀума ца хаьа вайна суннат вай Ӏаддуьтуш. Ламаз итт дӀадаьккхинера вай, ткъа хӀинца марха дӀадоккху. Вай шуна, вай динах кадетташ бу шуна нах. Хьан Делан мостагӀий вай динах кадетташ бу. Вай дин довза дезаш ду вайна, бусалба вежарий. Иштта закат. Дала закат ду аьлла. Но и закат хӀокхунна, хӀоккхул ло, эцна оьццул ло, и закат хӀокхунах ло, вукхунах ло бохуша, и ша дерриге закат ахкамаш инзаре даккхий ма ду уьш. Йоккха тема ю и закат. И ша дерриге бохург санна, и закат цкъа бух Къуръан чу хьахийна балахь а, и дисина долуш долу ша дерриге цигахь долуш долу ша и деталаш уьш Делан Элчанна суннатехь ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и суннат Ӏаддитахь закат дӀадолу вай. ХӀа, ламаз дӀадели, марха дӀадели, закат дӀадели. Оцара хьадийцарехь. Закат ло. Мел дала деза ас? Мел барам тӀекхаьчча хенахь дала деза ас и закат? Хьанна дала деза ас и закат? Муха хеташ? Доьккха мел ду иза? Иштта, стаг веллачу хенахь ирс эцар. Стаг веллачу зудчун хӀоккхул догӀур ду, зуда йиснехь цуьнан, кӀантана хӀоккхул догӀур ду, йоӀана хӀоккхул догӀур ду, тӀаккха дена хӀоккхул догӀур ду, нанна хӀоккхул догӀур ду бохуша, шен дерг одна восьмая, одна шестая, одна хӀун яданаг, шай охьаэккхина ахкамаш мичара хьаэцна? Мичара хьаоьцуш ду уьш? Вай миста ца леладахь, делахь цхьа лелош ма дай уьш. Делан Элчан суннатехь хьаэцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат хьаддучу закат дӀадоккху вай, ирс дӀадоккху вай. Дера ду и доьккха мел. Доьккха мел ду иза. Цундела хӀара дерриге ара и Къуръан бух болуш, дисина долуш долу хӀума, иза Къуръанца тасаделла хила долуш хӀума, ша дерриге билгалдинарг иза Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта эцу юкъадогӀур ду хьуна хьаьж дехкар. Хьаьж дехка боху хьоьга Дала Къуръан чохь, муха дехка деза, муха дехка мегар ду, цуьнан хӀун бехкамаш бу, тӀетӀаоза меги, дӀататта меги, суна вац, дуккха боккха болх ма бу эцу хьаьж балхах. ХӀинца и жайнаш доьшуш долу тхо, валлахӀи, хӀинца эцу хьаьжах кхачам болуш кхеташ ма дац. Оццул чӀогӀа дукха ахкамаш ма ду цуьнца. И дерриге ахкамаш мичахь ду? Къуръан чохь хьаьж хьахийна, диснарг ша дерриге Делан Элчан суннатехь ду. А суннат дӀадаьккхича, вайн хьаьж дехка хуур ма дац, Ӏумрат дехка хуур ма дац. Иштта зуда ялаяр, зуда йитар, зуда хӀун дича йитало, хӀун дича тӀаккха юха кхочу, и зуда дола йоккхучун хӀун дан деза, хӀун аьлла дола яккха еза, урдо дилар, кхидерг, тӀаккха кхидӀа дон йохк-эцалли тӀехь долуш долу бехкамаш ша дерриге а я исламан ахькамаш Делан элчан суннатах тасаделла ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, вайшинна, ай бусалба вежарий, мел дика билгалдолу вайн жимма ойла йичхьанний, и суннат дӀадаьккхичи, вай динна 90% вай мичахь ду ца хууш лела ду-кх вай. Цундела, ас ма-аллара, Делан мостагӀий бу оцу динах кадетташ. ХӀара тоба юкъа йоккху, юха хӀара тоба юкъа йоккху. ХӀинца хьалха такфираш юкъабелла. Ва, хьо кафир ву. ДӀо сакъоьруш лелаш хила волчуьнца церан бала бац хьуна. Шока хӀара дин вайца тӀом беш лелаш хила болуш болчу, хӀара дин хӀаллакдеш хила болчу шиъ церан бала бац. Цхьаннеца бала бац, да цхьа суннатехь цхьа нисвала гӀерташ волу, цхьа беар вац, цхьа суннатехь нисвала гӀерташ волу. Ахьа, хьо ву кафир. Хьоьца бу-кх церан берриге тӀом. ДӀа сакъоьруш волчуьнца бен яц церан, цхьаннеца тӀом бац церан, и суннатехь нисвала гӀертачуьнца бу-кх ша берриге хаварижийн тӀом. Валлахи, бара уьш хаварижаш бара-кх. Валлахи, бу уьш хаварижаш. И такфириюнаш. ХӀинца и моде дӀа а даьлла, хӀинца хӀара моде даьлла, хӀан, суннат хьаоьцуш дац цо. ХӀара кхин а доьхна галдаьлла ду хӀара. Ла илаха иллаллах. Нахана тӀе ахкамаш ма де. Нагахь санна ахь цхьана кафир ву элина, нагахь санна и кафир вац, и куфралла хьоьга юхадоьрзур ду хьуна бохуш, Делан элча ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчано боху иза, куфралла яа дӀа а дахана, хьайн сичо, хьайн хьекъа хьадогӀур долуш ду иза. Цундела хьайн бат сацийта тӀехьа, дӀа а сацийта, Ӏилма Ӏамош, хьайн Ӏилма Ӏамадехьа. Хьайн до лахара дуьйна, хьайн могӀанаш Ӏамош хьалагӀо, до буьххьа до жайна Ӏадда дити. Ӏамадехьа хьайн сарф Ӏамехьа, хьайн нахьву Ӏамехьа, хьайн кхидерг Ӏамехьа, хьайн балагӀат Ӏамехьа, хьайн нахьву Ӏамехьа хьайн. Хьайн тафсир Ӏамаде, хьайн сират Ӏаме, хьайн поэтапно дӀагӀо, ва, цхьа гӀа, балех ма вала. Ара кафир хилла, иццу билгалдаьлла суна, и цхьа жайна деш яра оха цхьаьнца. Цхьа брошюрка хьа а оьцу. СубхьаналлахӀ. Стаг кафир ву алале. ХӀобар делаш ницкъ баккхий имамаш. ХӀобар делаш ницкъ. И кафир ву алале, цкъа хӀоккхул бехкамаш бу шуна цуьнан бохуш. Хьан дин цхьа бехкамаш ван а бехкина. И дуй хьажа веза, хатта деза, билгал ду дац хьажа веза, кхидерг, кхидерг, мел ваӀда диллинчарна. ТӀаккха хьалха дӀабахна хила болуш болу имамаш. ТӀаккха хьо кафир ву олу, тӀе пегахь жо ца хилла цуьнан. Хьоьгахь дерг ахь лелош дерг куфралла ду. Ахь лелош дерг нийса дац олуш хила. Оццул чӀогӀа ларбелла болу баккхий имамаш, хьо кафир ву, хьо муртад ву. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ. АллахӀу акбар. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Нисвала гӀерташ хила волуш волу стаг нисвала витан иштта. Дела цхьаъ вина хила волуш волу стаг цхьа новкъа дӀавахийта гӀертан иштта, хьовсан иштта. И стаг нагахь санна цуьнгахь цхьа гӀалат ду бахьа, цуьнан хӀуъа цхьа подход лахе, цуьнгара долу гӀалат дӀадаккха а, хала ислам чу арахъосса ма гӀерта а иза. Хьан ма дац цара ислам. Вита а нах хьад боху вай. АллахӀу акбар. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Зуламе хила болуш болу, фитне хила болуш болу нах. Цара цхьаьллиг цӀа а цхьа пайда бина бац шуна. Э такфираш ца бина шуна, я кхечара ца бина шуна, питнаш дина цара. Иштта ца дуьйцу хӀара дин дӀа. ХӀара дин дуьйцуш хьо валахь, баккъала Ӏилма хьо довзуш валахь, баккъала бакъе хьо йовзуш валахь, хьо кафир ву ца бохуш, хьо гий ца гӀерташ дац, хьо ве ца гӀерташ. Меттиг бала, хьан ницкъ кхача, Ӏедал мукъа хьоьга кара бахьа, ош байа беза, хьо зударий, тхо вайн хьанал бу, хӀокху даьхни вайн хьанал ду бохуш. Цхьа боьхалла ца лелош, хьайн даг чу боьхалла, хьагӀу ца безамаш дӀа а багӀий, нагахь санна и стаг нийса вац аьлла хетахь, цунна хьехам бе. Хьехам бе, хьо дукха вахарг ду. АлхьамдулиллахӀ, дика ду хьо, ла илахӀа иллаллахӀ олуш волуш. Хьо жӀараш Ӏибадат деш ву, хьо коча жӀар веллина волуш, Делан къинхетам бу. Стар гӀалат ду хьуна хьоьга ала, билгал дийна. Ма бах, такфираш ма де. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Стаг, со ла илахӀа иллаллахӀ бохуш волу стаг вац, тӀе а вахана, хьо кафир ву бахара иза, доккха хӀума ду иза. Цул доккха хӀума да дац, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Иштта хӀара Къуръан къобал до шаьш, суннат къобал ца до шаьш бохуш хила болуш болу нах, хӀокху шина хьехамехь жимма кхачам боллуш, тӀаккха дӀадийцина аьлла хеташ ву со. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай и тайпа хила болуш болу нахах. Къуръан, суннат вовшах даккха йиш йоцуш хилар вайн дукха чӀогӀа билгалдаьлла. АллахӀ Дала иза Къуръанехь, суннатехь нисдойла вай. Ассаламу Ӏалайкум.